Ki pulit ke anti narcotics task force Meghalaya deilang wa ki pulit ke East Jaiñtia district dapan man ki yai kenre kari hat hany kiang hadin wa tipti kena wadawan ki wa khai drugs. Kam te hai step ka khan nyau tri uni ubanai de yo wo kem nya lengut ki kynthai ki wa da bananam he khai drugs waina kini de yo wo kem phra phau tali ki khi sabon wa em khende nrui wi point le phau le grams I heroines I wa chongdor kam wa so klur. Kini ki bruda suba to ki wa krelang wa kiwi de we to ki wa wanra drugs na Manipur shalong wa kiwi de ki benta gari India. Ini da sedang I hemit ke khan rotarik he wada pentip caki pulit he por khat wi waje wadaw em lengut ki kynthai ki wawan na chura chanpur Manipur wolai shalong da kari ka mai we he por khat wi waje step ka khan nyau tarik dakso ya ka wi ka kari Maruti Suzuki Espresso we da kem ya ka kim nei le paulis nem kadim ko thing so phau nyau snem waga ngai ting so phau snem ki wawaro na khonjo tengnopal Manipur. Kini ki lengut da muri ki kini ki sabon wa em drugs haki so tali ki muna we ne liang ki pulit da kem we da pengat ki yaki hapok ka kendon ain NDPS. Ki pulit da penchlur ki yaki pajba wala tip ki yaki wi ki wa em kti hakini ki kam wawan ki chakmat we da muri I pertut ki.